realmente los efectos de sonido de las películas. Aunque no lo creas, en las películas no graban el sonido de la lluvia real. En realidad utilizan el sonido de panceta fritándose. Y si alguna vez te preguntaste cómo las mordidas de los zombies se ven tan reales, en realidad se hace mordiendo un tomate jugoso. Y el sonido de huesos rompiéndose se graba rompiendo ramas de apio. Y para obtener el sonido de una ballena solo deslizan un dedo por un tambor. Y ahora finalmente vean lo increíble que es cómo hacen el sonido de los blasters en Star Wars. Así se graban el sonido de la lluvia real. En realidad utilizan el sonido de panceta fritándose. Y si alguna vez te preguntaste cómo las mordidas de los zombies se ven tan reales, en realidad se hace mordiendo un tomate jugoso. Y el sonido de huesos rompiéndose se graba rompiendo ramas de apio. Y para obtener el sonido de una ballena solo deslizan un dedo por un tambor. Y ahora finalmente vean lo increíble que es cómo hacen el sonido de los blasters en Star Wars. Así se graban realmente los efectos de sonido de las películas. Aunque no lo creas, en las películas no graban el sonido de la lluvia real. En realidad utilizan el sonido de panceta fritándose. Y si alguna vez te preguntaste cómo las mordidas de los zombies se ven tan reales, en realidad se hace mordiendo un tomate jugoso. Y el sonido de huesos rompiéndose se graba rompiendo ramas de apio. Y para obtener el sonido de una ballena solo deslizan un dedo por un tambor. Y ahora finalmente vean lo increíble que es cómo hacen el sonido de los blasters en Star Wars. Así se graban